un po' di palchina oh il leo che si è ingrippato passa dentro dritto no ci passa bene dai vediamo dove va bravo bravo perché c'è lì la pianta ma l'avevo vista anch'io sai vai che sei fuori vai vai va a a a a a a Sì Ma cosa fai lì? Ma cosa ci fai dentro? E' una trincea quella di butta giù il sasso grosso che ci passi Sì Giù di fianco Ah no il papi è andato di là All'indicastrasse Scusa Tanto è il mio copridisco All'indicastrasse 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 All'indicastrasse